El desierto comienza antes de que la mente esté lista para nombrarlo. Un mar interminable de dunas pálidas que respiran bajo la luna, cada grano de arena una memoria, cada arista el rizo de algo antiguo que aún sueña bajo la superficie. El aire ahora es fresco, aunque conserva el gusto del calor que dejó un sol ya desaparecido. En algún punto de esa quietud, el viento empieza a zumbar, no fuerte, sino constante, como un pensamiento medio recordado. Se desplaza por la arena como si siguiera un camino enterrado y, allí, a su paso, se alza una sombra. Aparece una forma, una puerta, quizá, o el recuerdo de una. Columnas semienterradas se inclinan como centinelas cansados. Entre ellas, los restos de una escalera descienden hacia la tierra, tragados por siglos de polvo que se desplaza. Los viajeros hablaron de este lugar en susurros, un templo construido para el viento, donde jamás habló un sacerdote y ninguna oración recibió respuesta en voz alta. Unos dicen que se alzó durante el reinado de reyes olvidados en la Baja Nubia, otros afirman que es anterior incluso a las dinastías, tallado por nómadas que veneraban el sonido y no los ídolos. La entrada suspira cuando te aproximas, el aire moviéndose como tela que se aparta. La luz de una linterna roza los muros, piedra en tono miel, grabados con espirales y líneas que relucen levemente bajo sutiles capas de arena. El viento se cuela por estos huecos y los vuelve instrumentos. Zumba en octavas, cada corredor entona una nota distinta. Lo que resta del techo se abre a la noche, y la luz de luna cae como agua lenta sobre inscripciones que titilan y se desvanecen, como renuentes a ser vistas por mucho tiempo. La primera cámara es para la plegaria. El suelo está marcado por hondonadas circulares, alisadas por rodillas hace mucho disueltas en polvo. Ofrendas de loto seco, ya nada más que aroma y ceniza, descansan en cuencos quebrados. El viento atraviesa la sala, y en él parece viajar un canto tenue, no palabras, sino aliento y tono, el fantasma de un coro que una vez llenó estos muros. En lenguas antiguas llamaban a ese sonido el aliento de la devoción, creían que el aire mismo era sagrado, que cada exhalación llevaba un fragmento de espíritu de regreso a los cielos. La segunda cámara es para el silencio. Aquí no hay relieves ni escritura ni figura alguna. Solo muros curvos, diseñados para que todo sonido caiga hacia adentro y sea engullido. El silencio se siente vivo, denso, como terciopelo contra el oído. Al permanecer aquí, parece que el mundo de fuera hubiera hecho una pausa. Tal vez este fuera el verdadero corazón de su fe, no las palabras, sino los espacios entre ellas. Algunos eruditos creen que fue el santuario de oráculos que escuchaban al viento hasta que llegaban las visiones, otros sostienen que fue una prueba, un recinto para afrontar la vastedad interior. Aún más hondo, por un pasadizo estrecho que huele a polvo y antigüedad, yace la tercera cámara, la cámara del recuerdo. En sus muros todavía palpitan restos de pigmento, ocre, cobalto, oro. Hay figuras grabadas, hombres con las palmas en alto, mujeres que portan lámparas, estrellas dispuestas en espiral sobre sus cabezas. Bajo ellas, una inscripción, casi legible pese a los siglos, a aquel que escucha. Un Dios sin forma, sin imagen, pura presencia. Quienes tallaron este templo quizá creyeron que lo divino no era una voz que hablaba, sino un oído que recibía. Te levantas y caminas hacia la luz. El murmullo del agua queda atrás, y solo persiste la quietud y el eco leve de tu respiración. Y, en alguna parte bajo el suelo, una exhalación responde. Demasiado suave para ser real. Demasiado humana para olvidarse. Hubo una ciudad que levantó torres para tocar las nubes, torres de piedra pálida, lisa como hueso, coronadas por grandes campanas de bronce que brillaban como soles cautivos. De valle a colina, sus cúpulas centelleaban sobre la niebla y su sonido regía las horas. Al amanecer, las campanas eran ligeras, al mediodía, trueno, al atardecer, se volvían arrullo. Pero la gente había olvidado de que estaba hecho el silencio. Decían que la ciudad nunca dormía. Y, sin embargo, un día, nunca despertó. La historia comienza en una mañana cualquiera. El aire estaba lleno de sonido, el rumor de talleres, el murmullo de mercados, las campanas llamando a fieles y cansados. Pero cuando el sol alcanzó el cenit, algo en el tono empezó a alterarse. El ritmo se estiró, más y más lento, hasta que las notas se borraron en una sola resonancia sin fin. Nadie lo notó al principio, las campanas eran el latido de la ciudad. Luego la luz empezó a torcerse, el oro espesándose en ámbar,
como si el tiempo hubiera aminorado la marcha para escuchar. Cuando cesó el gran tañido, la ciudad quedó inmóvil. La mano del panadero se detuvo a medio gesto, la rueda del alfarero giró por última vez, las palomas que rodeaban las torres quedaron suspendidas en el aire, alas tendidas como ofrendas. Desde la aguja más alta hasta el callejón más silencioso, todo cayó en un único aliento, hondo, calmo, eterno. Dicen que las campanas se fundieron con reliquias del mundo antiguo, ídolos rotos, espadas derretidas, hierro de meteorito traído de desiertos lejanos. Cada fragmento traía consigo su historia, su vibración. Juntas, las campanas no solo sonaron, recordaron. Unos susurraron que los gobernantes quisieron forjar el sonido de la eternidad y atar su gloria a ese tono, otros creyeron que fue un don para llamar a los dioses. Ningún dios respondió. Solo llegó el sueño, vastísimo, piadoso. Siglos después, las torres siguen en pie. El aire alrededor es blando, perfumado de lluvia y polvo. La hiedra trepa por las fachadas, enroscándose por arcos y ventanas rotas. Las campanas cuelgan inmóviles, verdes de tiempo, a la brisa más leve vibran apenas, no con sonido, sino con presencia. Caminas por calles alfombradas de musgo, ante puertas veladas por enredaderas. A la luz tenue ves perfiles de personas, no cuerpos, sino sombras grabadas en el polvo, figuras que se negaron a desvanecerse. Al fondo se alza una puerta sellada, una losa de basalto negra como la noche, encajada con tanta precisión que ni el viento puede atravesarla. La piedra emite un leve zumbido, al límite del oído, como si vibrara con memoria. Al tocarla, sientes un pulso bajo la yema de los dedos, un latido que persiste mucho después de la muerte. Nadie sabe qué hay detrás. Excavadores que estuvieron aquí, según diarios de 1932, marcaron el sitio y se marcharon, alegando que las arenas reclamaron su campamento durante la noche. Las coordenadas desaparecieron de sus notas, reemplazadas por páginas arrancadas. Eruditos que llegaron mucho después escribieron sobre aquella quietud. Hallaron la ciudad intacta, como preservada por su propia respiración. Herramientas sobre bancos, fruta hecha piedra, velas detenidas en media gota. Aves anidaban en las torres pero jamás cantaban. Incluso el aire parecía encantado, pesado con el residuo de un tono ininterrumpido. Un explorador anotó que, cuando cayó la noche, sintió un zumbido bajo sus pies, un latido filtrado por los adoquines, juró que las campanas respiraban bajo tierra. Ahora estás en la Plaza del Corazón. La gran torre se yergue sobre ti, su sombra larga y azul. Tras una puerta resquebrajada, una escalera en espiral sube y sube, interminable, resonante. Cada peldaño suelta un leve zumbido, una nota que no se oye pero se siente en las plantas. El aire se entibia al ascender, el olor a metal antiguo llena los pulmones. En lo alto, entras en una cámara bañada por luz pálida. La gran campana cuelga allí, inmensa y paciente. En su piel, los grabados brillan como venas, líneas de escritura aún sin traducir, curvas que recuerdan olas o los pliegues de un rostro dormido. Si apoyas la mano, el metal parece vivo, frío, sí, pero vibrando con algo antiguo, como memoria de sonido. Y, en el contacto, se despliega una visión, calles llenas de risa, mercados de color, ríos de luz corriendo por los callejones. Una ciudad despierta, inagotable, plena de aliento. Pero entonces regresa el tono, grave, envolvente, y todo aminora, plegándose otra vez en reposo. Retiras la mano y la imagen se disuelve como bruma. Afuera, el crepúsculo cae. La primera estrella aparece sobre la torre y se espeja en el broncíneo opaco. El viento roza suavemente las calles y, por un instante, la campana más pequeña tiembla. Se escapa una nota, no fuerte, no completa, apenas lo suficiente para que el aire recuerde. Resuena una vez, dos, y se pierde en el horizonte. Quizá la ciudad no esté muerta, tal vez sueñe. Quizá sus habitantes no se hayan ido, sino que caminen por un largo sueño compartido, por calles de luz que existen solo dentro de la resonancia de aquel último tono. Y quizá las campanas, todavía pacientes y enteras, esperen el silencio preciso para despertar. Al marcharte, el cielo se oscurece y las torres brillan suavemente contra las estrellas. El viento se mueve con el olor de metal y lluvia. A lo lejos, crees oír un tañido, no en tus oídos, sino en tu pulso. Una sola nota que regresa a casa. Demasiado tenue para despertar.
demasiado perfecta para terminar. Algunas noches, bajo la luna ascendente, el desierto se estremece con la música más tenue. La gente del lugar lo llama, la respiración del templo. Dicen que si posas el oído en la tierra, oyes un coro grave, incontables voces mezcladas con el suspiro del viento, como si el aire recordara el culto que antes lo colmó. Unos creen que no es más que el viento canalizado por piedra antigua. Otros, menos seguros, afirman que el templo no está vacío, que sus fieles nunca se fueron, solo se hicieron sonido. El monasterio se asienta donde termina la tierra, allí donde los acantilados miran a un océano tan vasto que hasta el viento olvida el camino de vuelta. Sus muros están pálidos de sal y resquebrajados, su techo, plateado por siglos de bruma. Los monjes se han ido, dejando tras de sí el goteo lento del agua y un aroma a incienso antiguo que persiste como oración inconclusa. En el extremo occidental, una cámara circular, desnuda. Solo entra luz por una saetera mirando al mar. En el centro, sobre un atril de madera negra, descansa un espejo. Pero ninguna imagen cruza su superficie. Ni siquiera la luz regresa. El aire ante él es más denso, como si el espejo devorara lo que ve. Su rostro es oscuro, no opaco, sino profundo. Una oscuridad viva que traga y no refleja. Los monjes lo llamaron, el vidrio que no ve. Decían que no fue hecho por manos humanas, sino encontrado, varado en la playa tras una tormenta furiosa, medio enterrado en algas. Nadie lo reclamó. No hay registro de su origen. Y desde el día en que llegó, el monasterio cambió. Quien lo miraba no se veía a sí mismo. Algunos veían la huella de estrellas girando bajo el agua, otros, rostros que habían olvidado, una mano materna, la risa de un niño, los ojos de un desconocido soñado. Unos pocos no vieron nada y lloraron sin saber por qué. El abad ordenó cubrirlo con un paño de lana teñida de medianoche. Aún así, vibraba, por la noche, el viento llevaba su pulso por los corredores, un latido bajo dentro de la piedra. Siglos después, te plantas frente a él. El aire zumba con su antigua tensión tranquila. Alargas la mano, el cuerpo duda antes que la mente. Rozas la tela, tibia, más de lo esperado, y la retiras con cuidado. Al principio, nada. Solo hondura, un silencio tan denso que tira de tu respiración hacia adentro. Luego, muy leve, la luz empieza a moverse, no por la superficie, sino dentro de ella. No reflejo, sino memoria. Formas se agitan, un arco, una linterna, la sombra de alguien caminando en bruma. Se disuelven y regresan convertidas en otra cosa. Es como si el espejo soñara, y tú quedaras prendido en su aliento. El vidrio, si es vidrio, parece guardar un cielo propio. Puntos diminutos titilan como constelaciones a la deriva en agua negra. En esa oscuridad, se forma una onda, lenta, deliberada, como un suspiro. Te inclinas, llamado por una sed más vieja que la curiosidad. Por un instante, el espejo te muestra la estancia, la piedra, la ventana, el borde del mundo, con exactitud, pero tú no estás. Como si hubiera recordado todo salvo tu figura. Los archivos de algunas abadías costeras mencionan un objeto así. Un registro del siglo XI habla de un espejo oscurecido de islas fuera del tiempo, quizá obra de vidrieros alejandrinos que intentaron atrapar no la luz, sino su sombra. Escribieron que un espejo que rehúsa el reflejo se vuelve vaso de verdad, la verdad no se mira de frente, se siente en lo que nos niega. Detrás de la saetera, el océano respira contra las rocas. Cada ola parece acompasar el pulso dentro del espejo. Comprendes que no enseña ausencia, enseña aquello que el mundo olvida mirar, el espacio entre luz y sombra, el silencio entre los nombres, la quietud que queda después del sonido. Cierras los ojos. Tras los párpados, la oscuridad florece, vasta, mansa, infinita. Y allí, en esa calma, oyes por fin lo que el espejo susurra desde siempre, no palabras, sino tu propia respiración, más lenta, más constante, interminable. El cuerpo se distiende, el aire se espesa. No asusta, es volver a algo que te esperaba con paciencia. Quizá el viento sea su escritura, aún moviéndose de duna en duna, llevando plegarias demasiado suaves para desvanecerse. Cuando vuelves a mirar, el borde del espejo parece líquido. La hondura permanece, pero sus márgenes vibran con plata tenue.
Ahora ves, no un rostro, sino un destello de luz detrás de tus ojos, respondido en el vidrio, no lo que eres, sino lo que fuiste antes de ser mirado. El viento trae sal al cuarto. La tela resbala de tu mano y cae en silencio. Por un instante, la superficie se ilumina, como si la noche misma exhalara plata, y luego se oscurece otra vez, quieta y fiel. Tal vez fue prudente cubrirlo. Tal vez temieron lo que no cabe en la mirada. O quizá lo entendieron mal, el espejo no se negó al reflejo, se negó a la ilusión. Mostró no la forma, sino la esencia. Lo cubres de nuevo, con cuidado, como a un niño dormido. El zumbido cede. El aire reposa. El mar sigue su larga conversación con la costa, y el monasterio, aliviado, vuelve a exhalar. Algunas verdades no están hechas para verse. Solo para recordarse, como agua quieta en el silencio. Al borde de un océano demasiado amplio para nombrarlo, donde las olas se disuelven en bruma y las estrellas cuelgan bajas, se alza un faro. Ya no tiene guardián, pero su linterna arde todavía. No es un resplandor que peine el horizonte en busca de barcos, su luz gira despacio hacia adentro, bañando los muros de la torre con una tibieza que parece iluminar la memoria misma. Los pescadores de las calas lo llaman, el corazón del vigía. Dicen que lo levantó un hombre cansado de salvar a otros, un farero que guió naves durante 40 años entre nieblas, tormentas y noches sin luna, hasta la vez en que se perdió el barco de su propio hijo. Desde entonces, él las cambió de rumbo. Dejó de mirar al mar. Se volvió oración. Llegas al atardecer. Huele a sal y a hierro frío. Las olas respiran contra la roca con un ritmo pausado, como el de algo medio dormido. La puerta de madera se abre sin resistencia. Dentro, el aire pesa de aceite y soledad. La escalera de caracol se pega a la pared, peldaños de hierro gastados en el centro, cada uno con su nota suave al pisarlo. A medida que subes, el mar se apaga, sustituido por el zumbido respirante de la lente allá arriba. Quizá el Dios que nunca respondió jamás estuvo callado, habló siempre en una lengua demasiado vasta para nosotros. A medio camino, la habitación del guardián, una estancia de piedra, todo en su sitio, intacto aunque deshabitado hace décadas. Sobre la mesa, un cuaderno abierto con una letra cuidadosa, casi tierna. La luz permanece, aunque nadie la vea. La fecha, de hace 50 años. Junto al cuaderno, una taza cuarteada, medio llena de polvo, y un pequeño retrato, un niño con abrigo de marinero. Bajo el marco, al lápiz, si no puedo guiarlo a casa, lo seguiré en la oscuridad. Prosigues la subida. La luz crece, íntima, no cegadora, como una lámpara bajo manta. Ya en lo alto, la gran lente gira lentamente, sus facetas recogen cada chispa y la devuelven hacia adentro una y otra vez, hasta que toda la cámara palpita de fuego reflejado. La luz roza cada muro, cada peldaño, cada herramienta olvidada, en un círculo que no acaba y que no busca destino. No debería sentirse infinita, y, sin embargo, se siente así. El vidrio canta en un tono leve al girar. Entre sus vueltas, percibes algo más, no viento, no mecanismo, sino un susurro con forma de aliento. Te acercas, y en el pulso giratorio se dibuja la silueta de un hombre sentado en el centro. No es sombra ni carne, es presencia. Manos en las rodillas, cabeza inclinada como quien escucha algo dentro. La luz pasa por él y arrastra su contorno por la pared antes de borrarlo. No dices nada, el aire es demasiado sagrado para palabras. La luz gira otra vez, más despacio, y aparecen fragmentos sobre el vidrio, un niño corre en la playa, las olas le muerden los tobillos, una tormenta desgarra la noche, una barca se hunde en la niebla, por último, el propio faro, ardiendo quedó como un alma que se niega a extinguirse. Quizá así vivió el farero después de la pérdida, volviendo su linterna hacia adentro hasta que la luz dejó de buscar el mar y empezó a revelar el mundo que él llevaba. La parte del duelo que se hace devoción. La parte del amor que no sabe morir. Con el alba el viento se aquieta, las arenas vuelven a alisarse y el templo desaparece bajo la luz, tragado por siglos de olvido. Y, sin embargo, si escuchas, de verdad escuchas, en la pausa entre respiraciones, tal vez aún no oigas, un susurro como canto lejano, llevado por el desierto. En una pared, grabado a rasguños, lees. Cuando no queda a quien guiar, la luz debe aprender a guiarse. Te quedas dentro del círculo y, por un momento,
el haz te alcanza. Se siente como un latido, firme, paciente. Comprendes que este faro nunca quiso advertir a los barcos, quiso recordarle al mundo que, incluso sin testigos, la luz existe, que la claridad también puede girar hacia adentro, no para cegar, sino para recordar. Afuera, la niebla sube del mar y envuelve los acantilados en pliegues de plata. La torre zumba, como quien suspira al final de una larga vigilia. Abajo, la marea cambia y la espuma escribe oraciones sin dueño. Bajas despacio. Por la pequeña ventana de la base, ves el haz titilar y afirmarse. No pasa ningún barco. Nadie llama. La luz sigue, fiel en su soledad. Hay noches en que marineros distantes juran ver un brillo donde no debería haber baliza, una luz que no corta la bruma, sino que la templa desde dentro. Dicen que no guía a nadie y, sin embargo, consuela a todo el que la mira. Quizá aún gire, esa llama callada que no busca naves perdidas, sino al yo olvidado de cada uno. El mar murmura, la bruma se espesa, la noche se pliega con suavidad. Luz hacia adentro. Oscuridad en paz. Demasiado suave para ser real. Y en algún lugar, el guardián respira. Se alza en el borde de todos los mapas, un umbral en la soledad donde los caminos se desvanecen y hasta el viento duda. No conduce ya ninguna calzada, solo una fila de mojones de piedra, medio tragados por la hierba y el tiempo, señala el camino hacia la puerta. Quien la encuentra casi nunca la busca. Son caminantes que han vagado demasiado, peregrinos cuyas oraciones se han quedado quietas, buscadores que ya no recuerdan qué buscaban. Y cuando llegan, dos pilares de basalto negro levantándose de la tierra, unidos por un arco que vibra con pulso propio, no se detienen por miedo, sino por reconocimiento. La puerta resulta familiar, como si toda ruta hubiese avanzado hacia ella desde el comienzo. Las primeras historias proceden de pastores antiguos y tablillas halladas cerca de Ugarit. Hablaban de Sa'ar de Mam, la puerta del silencio, que se abría solo cuando el mundo entero se detenía a escuchar. Pergaminos copiados por monjes con siglos de distancia contaban de caminantes que desaparecían en la ladera, dejando huellas truncadas a mitad de paso. Para algunos era un umbral hacia lo divino, para otros, la última misericordia, la puerta por la que la pena pasa y no regresa. Llegas al anochecer. El cielo arde en cobre y cae en índigo. La tierra es vasta, desierta, extrañamente amable, no hay pájaros ni insectos, ni siquiera tus pasos suenan. Al alcanzar la puerta, el aire se espesa con un silencio tan completo que parece una presencia. Los pilares, lisos y fríos, están marcados por símbolos, espirales, estrellas y el contorno de un ojo abierto. Entre ellos no cuelga nada, pero el espacio tiembla como tejido de calor o de aliento. Das un paso más. El viento que te seguía se detiene. Todo queda inmóvil. Y en esa inmovilidad percibes algo, no con los oídos, sino con el cuerpo, una vibración baja, infinita, el zumbido que vive bajo todo sonido. Brota del suelo, del cielo, de ti mismo, hasta que el aire y tu pulso laten a una. La puerta comienza a brillar, no con luz, sino con conciencia. Las historias no concuerdan sobre lo que hay más allá. Unos vieron una llanura interminable de oro, otros, pura sombra. Algunos decían que la puerta se abría hacia adentro, no a otro mundo, sino al cuarto del corazón que espera su propia quietud. Titubeas, no por temor, sino por reverencia. El aire sabe a lluvia y a metal, el aroma de antes de la creación, antes de la primera palabra. Cierras los ojos y escuchas. Detrás de tu respiración, detrás del recuerdo del pensamiento, algo antiguo se despierta. No una voz, la idea de una voz. No te llama, espera. Abres los ojos. El horizonte ha cambiado. Las estrellas están más cerca, su luz tiembla como reflejada en agua invisible. La puerta ya no está inmóvil, se ondula, se inclina, y se abre. No hay otro lado. Demasiado cercano para olvidarse. Solo vastedad. Ni oscura ni brillante, presencia. Estás de pie en la pausa entre dos latidos. Lo que hay más allá no es un lugar, sino un silencio tan completo que parece vivo. No te borra, te incluye. Afloja el nudo del pecho, el peso del pensamiento se levanta como polvo en viento. Quizá esto querían decir los antiguos cuando nombraban el paraíso, no un gozo sin fin, sino una quietud sin fin. El regreso a lo que existía antes del sonido.
Antes de que el significado partiera el cielo. Avanzas. O quizá no. Es imposible saberlo. La puerta permanece, zumbando suavemente. Por un momento, el aire se llena de figuras leves, ecos de quienes llegaron, un niño, un monje, un viajero, disolviéndose en la misma calma de plata. Parpadeas. La puerta está cerrada otra vez. El zumbido cede. La noche se extiende sobre la llanura, plena y amable. No sabes si cruzaste o si solo recordaste cómo estar quieto. Las estrellas se ven distintas, más claras, más silenciosas, como si hubieran bajado a escuchar. Te sientas junto a la puerta hasta el alba. Cuando llega, el basalto brilla como aliento sobre vidrio. Lo rozas, está tibio. El silencio que antes te rodeaba ahora vive en tu pecho. Quizá la puerta no conduce a ningún lugar. Quizá solo se abre cuando dejamos de buscar. En el borde de todo, donde el sonido se rinde a la calma, la puerta espera. No como puerta, sino como promesa, más allá del ruido de lo que construimos y perdemos, hay un silencio lo bastante vasto para sostenernos. Y en ese silencio, nada se olvida. Nada se va. La noche se abre como un telón de terciopelo, y el sendero desciende allí donde la tierra ha decidido respirar hacia adentro. Una escalera estrecha se enrosca por la piedra fresca, cada peldaño está espolvoreado con el polvo de siglos. La linterna que llevas no es brillante, es un silencio en copa de vidrio, una pequeña luna en la mano. El aire aquí es oceánico, húmedo, mineral, con el olor de raíces y agua antigua. En algún punto, más abajo, un hilo de sonido discurre por la oscuridad, no viento, no voces, sino la sílaba secreta de un manantial oculto. Sigues ese eco como seguirías tu propio pulso, y la escalera se desenrolla en una cámara velada por una bruma suave. Solo queda escuchar. La montaña es más vieja que la memoria. Sus costillas brillan de nieve y luna, su corazón zumba con el viento que recorre cavernas invisibles. Cerca de la cumbre, donde el aire sabe a escarcha y sueño, hay un santuario tallado en la roca. Sin puerta ni verja, un paso estrecho, iluminado por el goteo del hielo. En su centro, sobre una losa de mármol blanco, descansa un único pergamino. La piel irradia un resplandor tenue, sus bordes se curvan como alas de algo que estuvo vivo. No hay tinta. Los signos aparecen y se disuelven dentro de la fibra, como escritos en aliento. Quienes lo descubrieron hace siglos lo creyeron divino, un mensaje de un dios del silencio, un himno demasiado sagrado para leer en voz alta. No intentaron descifrarlo, escucharon. El pergamino no vino de mano conocida. Monjes de los valles del norte contaron que, tras una tormenta, amaneció sobre el altar, con las cuerdas todavía húmedas de nieve. Al querer desenrollarlo, el aire tembló, no con ruido, sino con vibración. La piel se movió apenas, resistiéndose. Solo cuando se aquietaron por completo, respirando como uno, se abrió y mostró el pulso de letras invisibles que cambiaban con cada exhalación. Entendieron que no era un texto para los ojos, era para los pulmones. Siglos después, te arrodillas. El aire sabe a cobre y pino, a incienso viejo y nieve nueva. Afuera, el viento suspira en largas oleadas. Dentro, las velas parpadean al compás de tu respiración. No tocas el pergamino, te acercas lo suficiente para sentir el tibio latido bajo su superficie, como si algo siguiera vivo. Al principio, nada. Solo tu respiración. Luego, muy quedo, surge un susurro no desde el oído, sino desde el aliento mismo, palabras inconsonantes, notas suspendidas entre la voz y el viento. Comprendes que cada inhalación estremece la piel, una vibración recorre su longitud. Cada exhalación trae respuesta. No es escritura, es conversación. Una que aguardó siglos para continuar. Los primeros cronistas observaron algo extraño, si entraban dos o más personas, el ritmo del pergamino cambiaba y se ajustaba a la respiración conjunta. Si uno se detenía, las letras se apagaban, si todos inhalaban a la vez, el aire se llenaba de un tono claro, como el toque de luz sobre el vidrio. Creyeron que el pergamino enseñaba una lengua perdida del aliento, hablar a través del silencio, escuchar desde la quietud. Tal vez no fuera un objeto, sino una práctica, una disciplina sagrada que convertía el cuerpo en escritura. Antes de alfabetos, palabras o música, la humanidad habló con el aliento, suspiros de madre,
cantos de cazador, zumbidos de quienes rezaban sin conocer a quién. El pergamino lo recuerda. Espera con paciencia a que tú también recuerdes. Cierras los ojos y respiras con él. Las letras se ondulan suaves. No forman significado, sino sensación, vastedad, una tibieza que se extiende por las costillas. El aire se espesa hasta volverse casi visible. Entonces entiendes, el pergamino nunca necesitó ser leído. Siempre estuvo escuchando. Aguardaba una voz humana, no para hablar, sino para volver a su ritmo primero. Afuera, el viento arrecia y se arremolina contra los riscos. El santuario tiembla, cae polvo desde el techo como nieve callada. Una vela muere. El pergamino brilla más, alimentado por el movimiento. Zumba ahora, un tono que no oyes y sientes en los huesos. Tu corazón se desacelera hasta alcanzarlo. Y, por un instante, entiendes, no con la mente, sino con la médula. El jardín espera como un aliento contenido. El pergamino no es mensaje, es espejo. No refleja palabras, sino el acto de recibir. No guarda profecías, sino permiso, estar lo bastante quieto para oír la música de la existencia. Cuando el viento amaina, la luz cede. La piel se curva un poco y vuelve a su reposo. Abres los ojos. Nada ha cambiado. El aire es blando, vacío y sagrado. Tal vez nadie lo traduzca nunca, y quizá eso sea misericordia. Algunas verdades se disuelven cuando se nombran. Algunas oraciones existen solo en el aliento que las lleva. Te inclinas, no por reverencia, sino por reconocimiento. Este silencio no te borra, te completa. Al volverte, la última vela vacila y se afirma. El pergamino queda, paciente, esperando al próximo peregrino que recuerde escuchar. Afuera, la montaña exhala. El viento trae un sonido que podría ser tu propia respiración de regreso. Y, en lo hondo de la piedra, bajo todas las lenguas, el pergamino susurra otra vez. No para ser oído. Solo para ser sentido. Ningún sol ha tocado estas hojas. Son de un verde grisáceo que parece emitir luz propia, sus bordes están plateados, como espolvoreados de polvo estelar. El musgo ha conquistado la piedra en espirales serenas, y lianas pálidas se arquean como caligrafía a lo largo de las costillas del techo. Las gotas que emergen de los helechos caen, una, a una pileta rasa alimentada por una vena subterránea. Alrededor del agua corren inscripciones, no palabras fáciles de leer, sino la geometría del cuidado, líneas que sostienen, círculos que bendicen, estrellas que recuerdan. Algún insecto nocturno pasa rozando, moviendo el aire con alas de polvo. La neblina atraviesa el valle como un aliento que vuelve al cuerpo. Entre dos lomas de piedra clara, donde el aire se mueve más despacio y el sol pierde filo, se alza un templo que nadie construyó, o que, de haberlo hecho, el tiempo adoptó como suyo. A lo lejos parece inacabado, como si la montaña recordara lo que significaba orar. Las columnas se inclinan hacia adentro, el techo ha desaparecido y en su lugar queda el cielo. Y, sin embargo, algo dentro sigue vivo. Dicen que aquí el viento aprendió a hablar. Que, al principio, antes de que las lenguas se dividieran en naciones y nombres, el aliento de la tierra subió por este valle y tocó la piedra hueca, y la piedra respondió. Fue el primer diálogo entre silencio y sonido. Todo eco desde entonces, poema, plegaria, arrullo, empezó aquí. Llegas al anochecer. La luz es dorada y mansa, una clase de oro sin prisa. El aire vibra bajo, casi un zumbido. Te detienes en la entrada, dos pilares rotos con grabados tan tenues como venas de hojas. El umbral se abre no a la oscuridad, sino a un resplandor lento del color del polvo iluminado por velas. Dentro, todo parece respirar. Los muros curvan como el interior de un pulmón, alisados por siglos de viento. En el centro, un círculo de piedras gastadas, asientos, quizá, o altares, cada una con marcas leves de manos. El sonido aquí es delicado, formado no por eco, sino por memoria. Cuando susurras, los muros responden, no con tu voz, sino con algo más viejo, más suave, tejido de tiempo. Un instante crees oír canto, grave, rítmico, subiendo y bajando como olas. Contienes la respiración y sigue sonando. No proviene de fuera, sino de dentro. El templo no repite tu voz, se la recuerda.
Los pocos registros que lo nombran hablan del santuario de voces que regresan. Peregrinos de edades remotas llegaban no para hablar, sino para escuchar lo que sus propias palabras habían dejado. Toda emisión, creían, deja un residuo, una vibración que persiste cuando el significado se apaga. El aire de este valle las reúne, las alimenta y se las devuelve a quien esté listo para oírlas. Caminas y sigues los grabados del muro, espirales, ondas, crecientes, ojos. Cada signo parece instrucción. Respira aquí, dice la espiral. Espera aquí, dice la luna. En el centro, una pequeña pila de la misma piedra de la montaña. No guarda agua, pero su superficie tiembla como luz que recuerda moverse. Te inclinas y, por un instante, ves rostros, no nítidos, pero familiares. Gente cuya risa conociste, cuya pena cargaste, cuyas palabras moldearon tus días. Flamean como velas y se desvanecen. El aire se templa. El zumbido se hace más hondo, lento como la marea. Una brisa entra por el techo abierto con olor a mirra y a lluvia. Las columnas suspiran. Y entonces, muy quedo, empiezan las voces, no en coro, sino una por una, como si cada memoria esperara su turno. El susurro de una mujer en lengua dormida. La risa de un niño traída desde siglos. El canto de un monje que se disuelve en aliento. Un suspiro que podría ser tuyo. No es un espanto, es un regreso. Cierras los ojos y entiendes, toda palabra pronunciada sigue aquí. Toda confesión, toda canción, toda despedida, nada se perdió. Permanece en la trama del aire, suavizada por el tiempo hasta volverse oración. El templo no es edificio, es un cuerpo hecho de escuchar. Se susurra que este sitio nació cuando la superficie olvidó ser amable. En años de polvo, cuando el mediodía era un espejo blanco y el horizonte un espejismo febril, la gente aprendió a cavar donde el sol no podía seguirla. Las civilizaciones antiguas, ingenieros persas con sus kanats, guardianes de oasis que seguían venas bajo las costillas del desierto, sabían que el agua se deja persuadir por la sombra y la piedra. Aquí, alguien convirtió ese saber en devoción. El jardín no es accidente, es un voto. Una brisa te toca la mejilla. Se siente como reconocimiento. Comprendes que las voces no te llaman, vuelven a través de ti. Eres parte de la misma corriente, aliento a aliento, silencio a silencio. Arriba, el índigo entra en la noche. Las estrellas se reúnen y su luz cae por el techo abierto como nieve lenta. Los susurros se apagan hasta que solo queda uno, el tuyo, devuelto por el viento. Suena más viejo, más calmado, más sabio. Respiras con él y el templo respira contigo. Por un instante, no hay separación, ni entre tú y la piedra, ni entre memoria y aire. Quizá esto prometió siempre el lugar, no revelación, sino reunión. No palabras, sino el espacio que la sostiene. La noche toma el valle. La neblina se espesa. El templo se pliega en el paisaje. Queda un zumbido leve, pozo de una canción olvidada. Te sitúas otra vez en el umbral, el aire es fresco y quieto. Tras de ti, el silencio está vivo, casi tierno. Puede que las voces nunca fueran de otros. Puede que fueran los ecos de tus comienzos, por fin regresando a casa. Y, al alejarte en el aliento lento de la noche, lo oyes. Un susurro demasiado suave para el mundo. Demasiado cercano para el olvido. Demasiado sagrado para el sonido. Mira de cerca, las hojas son delgadas como pergamino, casi translúcidas, venadas como palmas que han aprendido a orar. Hongos brotan como lunas pequeñas de un tronco de cedro en descomposición, sus láminas son tan finas como las páginas de un libro de voz suave. Una enredadera ofrece flores pálidas que solo abren cuando el aire se enfría, nocturnas, como el céreus de los desiertos de arriba, con una fragancia que tañe una campana lenta en la sangre. Sobre una repisa descansan cuencos en una fila paciente, barro resquebrajado y remendado, bronce amoratado por el tiempo, una escudilla de alabastro con muescas que aún recuerda la luz. Quizá monjes mezclaban polvo de raíz con agua aquí, o apaciguaban fiebres con la paciencia de las hojas. Tal vez un ermitaño dibujaba constelaciones en la tierra con un dedo y pedía a las plantas que escuchasen. La noche se ha recogido de nuevo, lenta, plateada, eterna. Las historias que escuchaste reposan ahora sobre el aire como capas finas de polvo, suaves y santas, cada una, el aliento de algo que vivió, anheló, escuchó.
no se han ido. Derivan en el silencio entre las estrellas, girando como ecos que por fin aprendieron a estar quietos. El templo duerme, pero su voz persiste, en el zumbido bajo del viento, en el ritmo de tu respiración, en el pulso que atraviesa el mundo invisible. Las campanas que callaron, el río que olvidó su origen, el jardín sin sol, nunca fueron lugares, sino espejos. Te enseñaron con dulzura, desde el principio, que todo lo olvidado espera adentro, en el silencio de tu pecho. La biblioteca del aliento, el pergamino que murmuró por tus pulmones, el espejo que vio sin ver, cada uno fue un umbral. No hacia afuera, hacia adentro. Todo misterio que perseguimos afuera es una sombra arrojada por lo que ya se mueve adentro. Los antiguos lo sabían, edificaban con paciencia, oraban escuchando. Entendieron que lo que llamamos historia es la memoria aprendiendo a hablar otra vez por la piedra y el polvo. Afuera, el viento se calma. La última llama vacila y estira sombras como exhalaciones por las paredes de la mente. Sientes que tu cuerpo se ralentiza, el corazón, la respiración, el pensamiento, alineándose con el ritmo que vive por debajo del tiempo. Escucha. Las campanas siguen sonando, aunque no hagan ruido. El jardín florece todavía en lo oscuro. Los rostros bajo el suelo han empezado a sonreír. La luz del guardián sigue su ronda, serena, hacia adentro, interminable. La puerta permanece abierta, no a otro mundo, sino a la quietud que los contiene. Y aquí, donde el sonido se rinde a lo callado, algo vasto y amable se despliega. El mundo no termina, exhala. No te vas de estas historias, regresas a ellas. Cada susurro, cada aliento, cada pulso de luz antigua te seguirá, suave, invisible, mientras te deslizas entre la vigilia y el sueño. Cierra los ojos. Deja que los siglos caigan como hojas en viento. Este lugar no es anárquico. Guarda una liturgia de sombra. A lo lejos, el templo zumba, el mismo tono bajo que abrió la primera palabra y sobrevivirá a la última, el mismo que mueve océanos, que enseña a las estrellas, que llena los pulmones de cada niño dormido. El silencio se adensa. El aire se templa. Y entonces, como una última página pasada a la luz de una vela, el mundo se pliega en su propio aliento. Sin principio. Sin fin. Solo escuchar. El sonido se disuelve, queda el pulso de la noche, el susurro del aire, el zumbido gentil que siempre estuvo ahí. El sueño llega quedo, mientras el mundo antiguo exhala por última vez. Antes del nombre viene el aliento. Antes del recuerdo, el temblor leve de algo que quiere hablar sin romper la noche. Imagina un mapa plegado bajo la luna, desiertos que respiran como animales dormidos, mares con espaldas de plata, montañas que abren sus costillas para que pase el viento. En algún punto de esa vastedad, una lámpara pequeña, no más grande que una mano, se enciende y no busca ver, sino escuchar. Su luz no corta la oscuridad, la acaricia. Y la oscuridad, complacida, comienza a desprender ecos. Tiene un ritmo de respiración, una ceremonia de humedad y reposo, de rocío y entrega. Cuando el manantial crece tras tormentas lejanas, que nadie oye, la pileta rebosa y unos canales tallados en el suelo reparten la bendición hacia afuera con sendas silenciosas. Las lianas se elevan con ese regalo y vuelven a bajar cuando el curso mengua, toda la cámara se mueve al compás de una marea que solo ella percibe. Un espejo pequeño, deslustrado, se apoya contra una piedra, recoge el aliento de la linterna y lo arroja hacia arriba como una estrella en movimiento. Quizá los cuidadores guiaban la luz en fragmentos, de cuenco en cuenco, como la mano de un peregrino sobre la página. También esto figura en relatos antiguos, espejos que coaxian al sol para adentrarse en talleres profundos, planchas bruñidas que daban calor a semilleros de invierno. El jardín acoge tales historias con gratitud, como acoge el agua. No venimos a conquistar lugares, ni a medirlos. Venimos a sentarnos a su lado. A aceptar que la piedra recuerda, que el agua aprende nombres, que el aire guarda las sílabas que el tiempo creyó perder. Venimos a caminar sin prisa por cámaras donde el polvo canta, por jardines que florecen sin sol, por bibliotecas hechas de aliento y ceniza. Venimos a tocar campanas que no suenan y a cruzar puertas que no llevan a ninguna parte salvo a lo más hondo del pecho. Cada historia será un cuenco. Dentro, algo muy antiguo vibra, un tono bajo, una palabra sin bordes, una promesa. Nos inclinaremos sobre ese cuenco como quien mira un cielo en agua quieta.
Veremos pasar rostros que no sabíamos recordar, oiremos ríos que olvidaron su origen, sentiremos la mano de un guardián que gira la luz hacia adentro para no perderse en el mar. Aprenderemos a leer con los pulmones, a escuchar con la piel, a nombrar con silencio. Nada de esto tratará de certezas. No traerá fechas como golpes ni batallas como ruido. Cada paso será un tejido lento, polvo, eco, sombra, luna. Usaremos palabras suaves, velo, brasa, espiral, estela, para no asustar lo que despierta. Dejaremos que las frases respiren como hojas. Que la pausa sea también significado. Si alguna vez dudamos, respiraremos. Si alguna vez el sueño nos llama, dejaremos que nos encuentre. Porque estas historias no piden atención, ofrecen descanso. Son umbrales que invitan a la vigilia a soltar sus armas y a la mente a volver a casa. Escucha, ya empieza. En el borde del mundo, un templo se inclina bajo la arena y entona su nota más baja. En la cumbre, una campana sin sonido tiembla como una luna de bronce. Bajo la tierra, un jardín abre sus párpados verdes. Y, lejos, un faro aprende a alumbrarse a sí mismo. No hay prisa. No hay meta. Solo este viaje que se despliega como una respiración. En el muro del fondo subsiste una pintura, en colores desvaídos como un sueño, una luna sobre un campo de juncos, una figura de rodillas, con una mano en la tierra y la otra alzada hacia un cielo dibujado en espiral. Debajo, una línea de escritura aún respira bajo la cal, la raíz busca la sombra para que la flor conozca la luz. Es una verdad más antigua que cualquier doctrina. El mundo de entonces sabía, en sus huesos, que la vida utiliza la oscuridad como puerta, las semillas comienzan donde los ojos no llegan, los manantiales nacen donde no transitan los pies, incluso las historias germinan bajo el suelo del silencio y solo asoman cuando aprendemos la paciencia. Cierra los ojos si quieres. La historia, la que duerme en la piedra, la que flota en el polvo, la que el viento guarda en su cámara secreta, se acercará sin ruido y apoyará la frente en la tuya. Cuando ambos alientos sean un mismo rumor, sabrás que has llegado. Comencemos. La linterna declina y la cámara parece iluminarse a su modo, no con luz, sino con presencia. Entonces oyes la pequeña coral del jardín, gota, hilo, aliento. El crujido imperceptible de un zarcillo que se desenrolla, el suspiro aterciopelado del hongo asentándose, el borde de la pileta conversando con el agua que cae. Si escuchas más hondo, notas cómo tu cuerpo acompasa su ritmo, tu pulso se ajusta al himno constante del manantial. Algunas voces, dicen, solo resuenan cuando estamos listos para oírlas. Quizá este jardín canta desde hace siglos y solo ahora nos volvemos lo bastante quietos. Por doquier hay marcas de cuidado, una muesca en la piedra donde un filo recortó una raíz, hollín en una costilla del techo, recuerdo de noches con dos fuegos, el del aceite y el de la hoja, un brazalete de semillas y conchitas sobre una repisa, como si el mar hubiera enviado un mensajero. No fuerzan un origen, solo dan fe de que hubo manos, de que se ofrecieron horas, de que una soledad se compartió con aquello verde que no pedía sino agua y gentileza. Podrías quedarte hasta que el sueño te cubra como musgo. Sentado junto a la pileta, quizá imagines el jardín en plena ceremonia, cuencos alineados como constelaciones, un espejo que guía un rayo de sol como el dedo de un sacerdote sobre una página, una figura que murmura los nombres de las hierbas como una letanía de viejos amigos. Tal vez las plantas no se arrancaban, se bendecían. Tal vez el remedio no era una tintura, sino la respiración, enseñar a quien entra a aminorar el paso hasta que el pensamiento adopte el ritmo del rocío. Hay curación, a veces, en consentir el antiguo calendario del cuerpo, oscuridad, reposo, crecimiento callado, una flor que abre sin prisa. Al subir, la escalera conserva en tu piel una humedad como bendición. Arriba, el desierto aguarda, inmenso, sembrado de estrellas, con dunas del color del sueño. Miras una vez hacia atrás. El jardín no se aferra, ha aprendido a soltar. Una gota cae en la pileta. Sus círculos se expanden y desaparecen. Quizá este sitio nunca estuvo destinado a ser hallado, sino a ser encontrado en el paso, como una palabra amable que aparece al vuelo o un sendero que surge porque caminabas lo bastante despacio para verlo. En el último parpadeo de la linterna, la luna pintada parece respirar. Luego, la oscuridad se cierra como una palma gentil. Nada concluye. Nada discute. La tierra inhala,
el manantial responde y las hojas continúan haciendo su noche sagrada y silenciosa. Muy arriba del valle, donde las nubes reposan como garzas dormidas, una montaña abre sus costillas al viento. De lejos parece piedra, fría, inerte, pero al acercarte adviertes la arcada oscura en su costado, modelada no por manos, sino por el tiempo. El viento entra por esa boca con intención, grave y resonante, como rezándose algo a sí mismo. Aquí empieza el sendero hacia la biblioteca de aliento y ceniza. Se dice que los monjes que la erigieron no eran escribas, sino oyentes. Su biblioteca no guardaba tinta, pergamino ni lecturas a la luz de velas. Cada escritura que vivió aquí se pronunció una sola vez en el hueco de la montaña, y el eco se convirtió en archivo. Entrar es perturbar siglos de pensamiento en murmullo. Dentro, el aire es más cálido, casi humano. Las antorchas no chisporrotean, suspiran. Cada paso parece despertar un susurro dormido. Los muros están acanalados como el interior de una concha, curvándose en cúpula donde el polvo deriva en constelaciones lentas. Entre las costillas cuelgan discos de cobre, atrapavientos sostenidos por hilos de seda, que tiemblan con cada aliento de la tierra. Cuando el viento los atraviesa, cantan en tonos anteriores al lenguaje. Cada nota, decían los monjes, preserva una línea de oración. Te internas y la oscuridad adquiere bordes dorados. Las cámaras se abren como pulmones, expandiéndose y contrayéndose al ritmo invisible del aire. Se cuenta que la planta de la biblioteca imitaba la anatomía de la respiración, la inhalación guiaba por corredores estrechos, la exhalación se abría en salas vastas de silencio. En una de ellas descubres los restos de una figura sentada, huesos envueltos en azafrán de devoción. A su alrededor, fragmentos de vasijas, como si hubieran estallado por el sonido. Cada trozo lleva una inscripción, no palabras, sino pequeñas espirales, como las marcas que deja el viento en la arena. Los monjes las llamaban espiracula, vasijas para la voz. Exhalaban dentro, sellaban los cantos y las quebraban cuando deseaban que el sonido volviera al mundo. Cada fragmento, una sílaba liberada. El suelo está cubierto de ellos, pedazos de canciones esparcidos como estrellas caídas. Al rozarlos, vibran levemente, como si recordaran. Aún se aferra un hilo de historia al aliento de la montaña. Los monjes seguían una orden antigua, los guardianes de la resonancia, cuya fe era sencilla, nada verdaderamente pronunciado muere. Plinio escribió de eremitas del desierto que alimentaban sus oraciones al viento, creyendo sagrado el aire. Siglos después, místicos del desierto repitieron el gesto, exhalando mantras en cuevas para que la tierra los llevara más allá del cuerpo. Esta biblioteca, tallada cuando el fuego era tanto peligro como promesa, pudo ser su gran catedral, un templo donde el sonido reemplazaba a la escritura y el silencio era el único lector fiel. En otra cámara, los muros están ennegrecidos, no por incendio, sino por hollín dispuesto en trazos deliberados. Aquí, los monjes marcaban pasajes de silencio. Cada pincelada de ceniza registraba un momento de escucha pura, no como ausencia, sino como una presencia demasiado vasta para el sonido. Al seguir una de esas marcas, tus dedos levantan un polvo negro, memoria de aliento convertido en pigmento. Más adentro, el pasadizo se angosta hasta casi rozarte los hombros. El aire aquí tiembla, se siente vivo, como si él también escuchara. El corredor termina en una pequeña bóveda circular, abierta al cielo en el centro. Un rayo de plata desciende y atrapa motas de ceniza que bailan como almas diminutas de regreso a casa. Bajo esa luz reposa un cuenco de mármol blanco, lleno no de agua, sino de un polvo gris finísimo, las cenizas de pergaminos incendiados durante una purga imperial. Cuando los últimos monjes supieron que su enseñanza se perdería, recogieron cuanto quedó, mezclaron la ceniza con resina e hicieron incienso. Creían que, al quemarlo, las palabras subirían otra vez como aliento y llevarían su memoria a la eternidad. Te arrodillas. El aire sabe a humo y mirra, un fantasma de lengua suspendido en fragancia. Si cierras los ojos, casi oyes la cadencia de voces olvidadas, sílabas que se desanudan lentamente en el viento. Se siente menos historia y más memoria, algo que nunca supiste y, sin embargo, recuerdas. Afuera, las tormentas empujan el horizonte. El viento que entra cambia de tono, se vuelve más grave, casi doliente. Recorre los discos de cobre, los corredores ahuecados y las salas forradas de ceniza, reuniendo cada susurro a su paso.
Sao por el mismo umbral y lleva siglos de voces de vuelta al mundo que escucha. Quizá esa fue siempre la función de la biblioteca, no guardar, sino soltar. Toda palabra, una vez dicha, debe volver un día al silencio. Al salir, la montaña exhala lenta y plena. El polvo se eleva, atrapando un hilo de alba. El mundo parece más ancho, el cielo, más resonante. En tu pecho queda un zumbido tenue, la última lección del lugar, que el saber no es lo que conservamos, sino lo que dejamos en el aire antes de que el viento nos lleve. Y, cuando el viento se pierde a lo lejos, vuelves a oírlo, el eco de una voz que nunca fue tuya y, de algún modo, siempre lo ha sido. Demasiado quedo para retenerlo. Demasiado sagrado para olvidar. Comienza donde la memoria se adelgaza en bruma, una cinta de plata que serpentea entre arena y piedra, bajo un cielo pálido como pergamino viejo. El río avanza sin ruido, sin prisa, como si hubiera olvidado el propósito de fluir. Su superficie es tan inmóvil que las nubes lo cruzan como vidrio intacto. Quienes lo siguieron aseguraron que no nació de lluvia ni de glaciar, sino de sueño, apareció una mañana, tras una larga sequía, enroscándose desde el horizonte como si hubiera recordado su propia existencia. A lo largo de sus orillas, los pobladores cuentan historias en voz baja, dicen que el río corre hacia atrás y lleva las voces de los muertos, que, si te detienes al atardecer en su ribera, quizá oigas tu nombre pronunciado siglos atrás. Otros lo llaman Anara, el río sin comienzo. El nombre apareció en los fragmentos de una estela mesopotámica, junto a símbolos de estrellas y espirales. Una lengua más vieja que cualquier imperio, quizá más vieja que la idea de historia. Comienzas en su desembocadura, donde se vacía en un lago de plata deslavada, orillado por juncos que susurran incluso sin viento. El agua es tibia al tacto, como si guardara un pulso secreto. Deja en la piel un brillo fino, sal, sí, pero con un tinte metálico, lunar. Un arqueólogo escribió que tal vez el río fue sagrado para una civilización extinguida que medía el tiempo no por el sol sino por el ritmo del agua. Así se mueven sus plegarias, anotó, lenta, interminablemente, volviendo siempre al silencio de donde nacieron. Al seguir su curso adviertes cómo el mundo se inclina hacia él. El aire es más fresco, más paciente. Las dunas se arriman como oyentes. Fragmentos de cerámica yacen semienterrados en la orilla, esmaltes azules apagados por los siglos, curvas que revelan manos que modelaron junto a la corriente. A intervalos aparecen piedras talladas, espirales, ojos, aves solares, quizá hitos de antiguos ritos. Tal vez vertían leche o miel al cauce, creyendo que las ofrendas, llevadas río abajo, llegaban al inframundo. Al crepúsculo, el reflejo se adensa hasta que el cielo y el agua intercambian lugares. Las estrellas parecen flotar bajo tus pies, su luz ondulando en suspiros celestes. Entonces el sonido del río cambia, empieza a murmurar, leve, rítmico, casi habla. No es el estrépito del agua contra la roca, sino la cadencia suave de una recitación. Palabras sin lengua, sentido sin voz. Quizá la tierra misma le susurra al cauce lo que antaño supo, nombres de ciudades perdidas, el timbre de campanas extinguidas, el aliento de quienes rezaron y no obtuvieron respuesta. Más arriba, el paisaje se vuelve extraño. Columnas emergen del limo como pensamientos a medio formar, restos de templos tragados por crecidas. A ras del agua distingues relieves, procesiones que portan vasijas, ojos bajos, bocas abiertas como si cantaran al fluir. Entre ellas se repite un glifo, dos espirales entrelazadas, una hacia la fuente, otra hacia el mar. Tal vez los antiguos vieron en el río el espejo del espíritu humano, una mitad ansía recordar el origen, la otra aprende a soltar. Descansas donde el cauce se estrecha en garganta y su voz sube de tono, casi insistente. Las paredes brillan con vetas de cuarzo, se abren pequeñas hornacinas como ventanas a la sombra. En una hay un cuenco de madera petrificada, intacto y lleno de agua a pesar de que aquí nunca llueve. La superficie tiembla, no por el viento, sino por el sonido. Al inclinarte, comprendes que el río no transcurre solo afuera, corre bajo tus pies, por dentro de la piedra, moviéndose en arterias ocultas que laten como venas. Se cuenta de un ermitaño que siguió este río toda su vida. Partió del mar y caminó contra la corriente, convencido de que en su fuente hallaría la memoria de la creación, el primer sonido, el primer silencio. Al llegar a la montaña, no encontró manantial ni remanso, solo un espejo de agua inmóvil en una cueva. Miró y vio no su reflejo, sino un cielo nocturno inmenso.
Se recostó junto a él y no volvió a levantarse. Al siguiente viajero, la cueva estaba vacía y el espejo, oscuro. Dicen que el río continuó su viaje a través de él y se confundió con su olvido. Quizá eso sea este río, el torrente sanguíneo de la memoria de la tierra, fluyendo hacia atrás en el tiempo para devolver lo perdido. Cada ruina que toca se siente menos como derrumbe y más como puntuación, una pausa en la frase que el mundo sigue escribiendo. Hasta las estrellas parecen inclinarse a escuchar. Caminas hasta que las orillas se vuelven piedra, hasta que el agua se afina en silencio. No hay fuente, ni burbujeo en la roca, ni corazón de montaña, solo un hueco donde el río desaparece en la tierra, suspirando al irse. El aire huele levemente a cobre y lluvia. Apoyas la mano, el suelo está tibio, como si el río hubiese dejado allí la memoria del movimiento. Y, por un instante, en ese sosiego, lo oyes, no como sonido, sino como presencia. El eco de cuanto ha fluido, lágrimas, plegarias, ofrendas, el sencillo lavado de manos. Todo avanza hacia un horizonte invisible donde principio y fin son uno. Quizá nunca estuvo destinado a ser hallado. Quizá nunca estuvo perdido. Solo esperaba a quienes supieran seguir su silencio hasta casa. En el techo del mundo, donde la bruma deriva como pensamiento no dicho, un monasterio duerme en un risco de piedra gris. Sus muros están envueltos en musgo y banderolas de oración gastadas al color del alba. El viento aquí no tiene rumbo, gira manso, cargando susurros de siglos plegados en su aliento. Y, en el corazón del monasterio, suspendida entre dos pilares antiguos, cuelga una campana que ninguna mano osa tocar. Es inmensa, una luna de bronce, verdosa por el tiempo, grabada con líneas de una escritura olvidada. Su borde conserva la huella de ofrendas incontables, dedos untados en aceite, hilos de azafrán, pétalos de loto azul que se hacen polvo al mínimo roce. Los monjes dicen que no suena desde hace 1000 años. Y, sin embargo, hay noches en que, cuando la niebla venda la montaña, despiertan temblando al percibir un tono que atraviesa la piedra misma, grave, bajo, imposible. La llaman, el aliento del silencioso. Cuentan que, al fundirla, los artífices mezclaron metales sagrados con una medida de aliento humano, la última exhalación de un monje que había pasado su vida en silencio. La campana no fue hecha para el mundo del sonido, fue concebida para vibrar en el umbral inferior del oído, puente entre el pulso de la tierra y el corazón de quienes aguardaban. Te acercas por el claustro, tus pasos se amortiguan en el tejido de los años. Lámparas de manteca titilan a lo largo del pasillo, sus llamas inclinadas ante la corriente. Huele a cedro y cera. Por rendijas en las vigas, un hilo de luz cae como oración. El aire vibra levemente, no por viento, no por movimiento, sino por memoria, la clase de resonancia que queda donde vivió la devoción. La campana pende en un pabellón de piedra abierto al cielo. No hay cuerda ni mazo, solo silencio. Te aproximas. Su superficie resplandece a la luna, los trazos parecen moverse como respiración lenta sobre el bronce. El suelo a su alrededor está pulido por generaciones que la rodearon en reverencia sin tocarla. El aire se densifica ante ella, una presión que zumba en tus huesos. Dicen que cuando sonó por primera vez, el sonido no se oyó, se sintió. Las montañas se estremecieron, la nieve se escurrió de sus coronas, las aves se alzaron en perfecto silencio, alas portadoras de luz en vez de sonido. Nadie habló durante 7 días, durante 7 noches, el río del valle brilló como encendido desde dentro. El abad proclamó que la campana no había llamado a los fieles, sino despertado el cielo. Pero el mundo se hizo más ruidoso, reinos, guerras, mercados y máquinas llenaron los valles. El tono se perdió. Los monjes dejaron de escuchar y luego de creer. Sellaron la campana con hilo rojo y ceniza, y juraron no quebrar su quietud. Ahora, en la hora antes del alba, el aire cambia otra vez. Un velo de niebla trepa por los arcos y se arremolina alrededor de la campana como aliento en un vidrio. Los monjes duermen, un viejo guardián de ojos de piedra mojada, despierta y escucha. Su corazón capta la vibración tenue que sube por los muros. Nace en lo hondo de la montaña, asciende por raíz y roca, alcanza el pabellón y la campana tiembla. Ninguna mano se mueve. Ningún viento sopla. Pero el tono se despliega como un pensamiento demasiado sagrado para decirse. Pasa a través de ti, no por los oídos, sino por el pecho, por las cámaras blandas del ser.
Lo sientes más de lo que lo oyes, un calor que vibra bajo las costillas, como si cada célula recordase algo vasto. El aire ondula, las lámparas parpadean al compás. La campana exhala un resplandor de bronce y vuelve a la quietud. Cuando la vibración se extingue, todo parece más nítido, el olor a tierra, el pulso en las yemas, el rumor lejano del agua oculta. La campana permanece inmóvil, con el rostro sereno e inmutable, pero el silencio que deja está vivo, tiene forma, es luminoso. El viejo inclina la cabeza, no habla, porque la palabra desharía la quietud. Hay leyendas que dicen que el tono no viaja hacia afuera, sino hacia adentro, que, cuando suena, convoca a las partes del alma que han olvidado su propia voz. Quizá por eso ya no suena para todos, quizá el mundo deba aquietarse primero. La noche palidece. La niebla se retira del risco. La primera luz roza el borde de la campana y lo dibuja en oro. Por un momento, el bronce parece respirar, inhalando el silencio que creó, exhalando paz. Algunos sostienen que aún suena, tan extendida su onda que nuestros sentidos no la captan. Caminamos, dicen, dentro de su eco, en el rumor del viento, en el latido lento de la tierra, en los huecos entre palabras cuando nos permitimos pausar. Tal vez solo quiso eso, no ser golpeada, sino recordada. Un sonido que enseña a escuchar. Demasiado suave para el oído. Demasiado sagrado para el silencio. La lluvia cesó hace horas, pero la tierra todavía exhala bruma. En el semiluz del amanecer, una catedral abandonada se alza al borde de un campo olvidado, su aguja vencida, sus ventanas abiertas al viento. A piedra mojada y musgo huele el aire. Dentro, el silencio parece más antiguo que el propio edificio. No arden velas aquí, ni un coro canta desde hace siglos. Y, sin embargo, al cruzar el arco roto, algo te recibe, no sonido, no movimiento, sino presencia. Bajo el altar quebrado, el pavimento cede en sombra. Allí, bajo el mármol fisurado, empiezan a aflorar rostros. Cientos. Unos lisos como cantos de río, otros erosionados por siglos de lluvia. Tienen los ojos cerrados y los labios entreabiertos, detenidos en el umbral entre la plegaria y el aliento. Están tallados directamente en la cimentación, dispuestos en capas, como si generaciones hubieran enterrado su semblante bajo el peso del tiempo. Una marea de rostros, pálidos, inmóviles, medio soñando, prensados para siempre en piedra. Los viejos manuscritos hablan de catedrales así. Bajo santuarios, claustros y criptas se ocultaban cámaras de penitentes. Quien buscaba perdón hundía el rostro en arcilla húmeda, los sacerdotes vertían yeso sobre sus facciones, sellando la confesión en silencio. Cuando endurecía, el molde se incluía en los cimientos, un alma de vuelta a la humildad. Dicen que esta fue la última. El aire está fresco. Te arrodillas junto a uno de los rostros y recorres con los dedos el hueco de la mejilla. Es delicado, humano, como si la piedra recordara la piel. Lo cubre un brillo tenue, no de humedad, sino de edad, pátina de sueños. Al tocarlo, imaginas el instante de su molde, alguien de rodillas, susurrando el nombre de aquel a quien dañó, exhalando hacia la arcilla, entregando toda palabra. Ese aliento, atrapado bajo siglos de culto, ha sobrevivido a su dueño. La nave está abierta al cielo. La luz cae en velos cambiantes. Cada nube que pasa altera el reparto de sombras, algunos rostros parecen despertar, otros se hunden más en su descanso. Los muros zumban levemente con el pulso del viento y crece la sensación de que no son estatuas, sino oyentes. Te internas en la cripta a la luz amortiguada de tu linterna. Surgen más rostros, hombres y mujeres, niños, coronas junto a campesinos, santos junto a ladrones. La línea entre el pecador y el suplicante se ha disuelto. En el rincón más profundo, un rostro mayor emerge de la piedra, los rasgos, alisados por el tiempo, conservan sin embargo la curva inconfundible de una sonrisa. A diferencia de los demás, tiene los ojos abiertos. La leyenda local lo llama, el rostro del que perdona. Dicen que, cada siglo, uno de los gestos cambia. Un despertar tan lento que nadie lo presencia, y todos lo sienten. Cuando el hambre o la guerra arrasan el valle, la gente viene y apoya sus palmas en la piedra, esperando que la sonrisa regrese. No buscan oración, buscan recuerdo, la certeza de que, bajo toda ruina, algo aún perdona. Te arrodillas ante él. El aire se espesa, como antes del trueno, aunque suave.
Parece que la catedral respirara contigo. Las piedras se atemperan, imperceptibles, hasta que percibes un pulso. No enteramente tuyo. Muy abajo, cae una gota, y luego otra, el agua marca como un latido en la oquedad. El último estudioso que examinó este lugar escribió que la cimentación se prolonga muy hondo. Lo que aquí llamamos suelo sería el techo de una cámara aún más profunda, un osario de silencio. Creía que los rostros no estaban tallados, sino crecidos, que minerales precipitados alrededor de huellas humanas cristalizaron la memoria en forma. Murió antes de probarlo. Cerró sus notas con una sola línea, la piedra recuerda cada aliento que sostuvo. ¿Escuchas? El viento afuera ha menguado y el mundo parece contener el aliento. La luz ondula sobre el mármol como agua. En ese instante, los rostros casi se mueven, los labios sellados vibran con una exhalación mínima, un suspiro demasiado sutil para convertirse en sonido. Una ola de paz, o de pena, atraviesa la nave. Quizá estos no sean los perdonados, sino los que perdonan. Quizá el mundo de arriba solo se sostiene porque algo abajo decidió soltar. Cuando la linterna declina, el último destello cae sobre la sonrisa. Sus ojos, tallados, parecen vivos de paciencia. Te preguntas qué habrán visto, reyes y caídas, amantes de rodillas, plegarias que se vuelven silencio. Y siguen sonriendo, indemnes. Afuera, la lluvia vuelve. Desciende por el techo roto y lava la piedra. Las gotas recorren cada rostro como lágrimas, renovando lo que los siglos y el polvo habían ocultado. En ese brillo, parece que respirasen. Quizá ese fue siempre el propósito de la catedral, no la adoración, sino el recuerdo. Un lugar donde la pena toma forma y sigue siendo hermosa. Donde hasta el silencio puede moldearse en misericordia.